Hayırlı cumalar olsun. Yani bugün biraz e, yorgunum, hani Zoom yapmayayım gibi dedim ama e, bu projeden bahsedelim bir lokma. İkincisi, bir kere proje için yapılan bütün katkılara teşekkür ediyorum. Çatalpaşa şu anda oldu. Yani e, onunla ilgili bütün ödenek durumu tamam. Okulun kaloriferi, boya badanası, önündeki spor sahasının betonlaşması, e, tekrar salıncak gibi şeylerin konması ve etrafında tel örgünün olması ve bir şekilde ufak bir mantolama gibi bir iş vardı orada. Aşağı yukarı o ne kadar tutuyordu hepsi? Hepsi 290-290. 600 mü tutuyordu? Evet. 200. Beton bahçe 290'dı. Önden de bize 290 İşte verdiler kalorifer izin şu anda oraya bizim ne takılmaya. kadar paramız İşte var? 520 bin liramız var. 100 bin lirayı 520 var. gönderdik. 620 620 bin lira. Yani o şu anda kadar gönderilen şeyleri Çatali Paşa'nın bir sürü ihtiyacını karşılayıp bu sömestrde bu iş bitiyor. İnşallah içine de yani ne bileyim hani yuva ya bir takım şeyler daha bunlar daha e, sonra yapılabilecek işler yani okula, yuvaya, çanta falan da yollamıyor. Yani Çatali Paşa şu anda öyle görünüyor. Fakat Tezeren için e, ben ciddi bir spor salonu olmasını istiyorum. Güzel. Çünkü Ağrı'ya yakın ve oradaki öğrenciler cıvıl cıvıl, çok istekliler. Ve oradaki müdür ve e, öğretmenler gerçekten hiçbir şeyin içinden bir şey yaratmaya çalışıyorlar. Şu anda PKK'da yok ve bunun için bir işe koyulmamız gerekiyor. Yani e, bundan sonra Çatalipağ oldu, burası olsun diye. Daha sonra başka projelere de bakarız. Şimdi e, ben bugün şimdi şöyle bir soru sordum. Yani gerçekten sizin indinizde din ve şu andaki bu zamanın dilimindeki anlatılar, söylemler netlik kazandı mı? E, Sizin indinizde e, e, gerçekten yani bu neden oluyor? Yani niye böyle bir zorluğun içindeyiz zaman zaman? E, Neden? Evet, bu soruyu soruyorum. İndinizde netlik kazandı mı bir sürü şey? Yani dini anlatımlar. Mesela dini anlatımlarda, tasavvuf anlatımlarında işte söylüyoruz. Nefs mertebeleri, şudur budur. Şimdi eğer kıyamet koptuysa bu dünyanın, e, orası bitti. Bitti ne demektir? Yani yeryüzü, dünya bu mertebeden geçti ve siz geçtiniz mi? Gerçekten indinizde netleşti mi? E, Yani bu Allah nerededir? Bu özüm nerededir? Buradaki sıkıntılar nedir? Ve bunun için ne yapılabilir? Ve neyi fark etmem? Neyi yanlış anladım? E, Yani. Bana birazcık bunlardan bahsedin. Çünkü e, sizin talebiniz olmadan bir sürü şey söylüyorum. E, Aslında bizi şöyle öğütlemişlerdi. Yani en hani olgunlaşmamış bilinç neredeyse ona göre konuş diyorlardı. Ben öyle yapmıyorum. Hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Böyle yapmıyorum. Ama işte o yüzden soru talep ediyorum. Yani bir soru olması lazım ki onun bir cevabı gelsin. Yoksa ben söylerim. Yani burada bu platformda
Şöyle bir şey sorayım o zaman. E, Tezahür yani etmesini istediğiniz bir şeyi dinden dolayı ettirmesem de olur diyen var mı? Yani Allah bana yeter. Yok, burada samimi olun, öyle değil. Yani e, şunu söylüyor musunuz? O bütünlüğü hissettiğinizde zaman zaman oluyor. Yani benim Zoom'larımda da oluyor. Ve şöyle oluyor. O zaman burası bana kafi manası sizden söyleniyor mu? Ben bunu soruyorum mesela şu anda. Ay Allah'ım yarabbim yani. Sohbet. Ha, yok. Evet. Bunu bir sorar mısınız kendinize yani? Siz tamam mısınız yani? Tamam hissediyor musunuz? Ve hissettiğiniz tamamlıkta bu tamamlık bana yeter e, durumu var mı? Yani şimdi yani bana Allah yeter, para lazım değil. Bana Allah yeter, ilişki lazım değil bu durumda. Bana burası yeter, şu gerekmez. Bu var mı? Soru soruyorum. Merkez burası. Burası değil. Bunu unutmayın. Ve maalesef yani bir sürü yani eril bakış açısı diyeceğim burayı gösteriyor. Hayır burası. Hayır. Bu merkeze bağlanmadan, bu merkezi fark etmeden değil. Bütün peygamberlik letaifleri burada. Burada. Bu merkezde. Aleme sığmam, bir müminin gönlüne sığarım dediği yer burası. Burası burayla birlikte hareket ediyorsa ne mutlu, yani ne şahane. Ama merkez burası. Merkez hak. Hak isminin merkezi burası. Yani merkez gönlünüzdeki bu nokta, bu noktanın e, bir şeyi var. Yani enerji bedeninizde bir karşılığı var, bir yeri var. Orası. Bütün bağlantı noktası orası. Yani bu bağlantıyı hissetmiyorsanız, bu bağlantıyı okey demiyorsanız, yani bu avatarınız bu bağlantıyı e, fark etmiyorsa bir sürü sebeplerden dolayı değil. Yani e, Yunus söyle. Ve burası değil, burasını Evet. yaşamaya bir adım hmm, fark ettiğimde buranın müthiş güçlü bir alan olduğunu Burası fark çok ediyorum. güçlü. 5.000 kat daha güçlü buradan. Yani ruh parametresinden de daha güçlü. 5.000 kat. Şu anda ilim bunu söylüyor ama yani biz o noktaya tasavvuf zaten o noktayla alakalı. Ve bu güçlü olan bu alana emin olmanız gerekiyor ilk önce. Bu nokta sizinle beraber ve burayı dinlemeyi öğrenmeniz lazım. Burayı dinlemeyi. Çünkü söz buradan söyleniyor. Yani bütün kaynakla bağlantı noktanız burası. Burası. Ve bu noktayla bir eminliğe geldiniz mi? Yani bunu soruyorum ben size. Ve bu noktayla bir eminliğe geldiğiniz zaman isteklerinizi e, mesela şimdi işte söylüyor işte yok efendim gözünü kapat visualize et işte
görüntüyü tut, onu alem yapacak. Öyle değil. Sen bu bağlantıda ya kendini teslim etmeyi öğrenmen lazım. Teslim etmek bir şey yapmamak değil. Yani e, bu noktayı e, bir kendini bırakıp bu noktaya emin olduğun zaman burası nur, ala nur noktası. Yani e, e, divine ne diyor? Consciousness. Efendim? Consciousness. Ha? Bilinç, consciousness. Divine consciousness diyelim. Evet, yani divine consciousness denilen yani ilahi bilinç noktası Nur-u Muhammedi, e, yabancıların şimdilerde monad dedikleri bir nokta. Bu ilahi bilinç noktası. Yani hiçbir şey yaratılmadan önce var olan bilincin formatı. Hiçbir şey yaratılmadan önce var olan bilincin, şuurun adı Nur-u Muhammedi veya işte o monad dedikleri nokta ve oranın bağlantısı direkt burayla alakalı. Ve ilahi bilinç bağlantısını siz kendinizde e, fark edip o farkındalığa teslim olmazsanız her türlü bilinçten yaratım oluyor, tatmin olmuyor. Çünkü yaratım noktası denilen şey, tekvin denilen beşeri sisteme ait değil. Yani beşer denilen zihniyet her dakika yaratıyor abuk sabuk şeyler. Her şeye inanıyor, ona bilmem ne yapıyor. Fakat eğer hakikate gelmiş bir noktaysanız siz o bağlantıyı kendinizde fark edip ve her an buraya bir teslimiyetle bu ilahi bilinç bağlantısını yaşayarak tezahür ettirmek gibi bir durum var. Yaratım dediğiniz şey biz bir şey yaratamıyoruz ama tezahür ettirebiliyoruz. Yani zahir kılıyoruz o şeyi. Ve zahir kıldığınız şey sizin eminlik noktanızdan geliyorsa bir neşe, rahatlık, genişleme, eminlik ve bir sürü şey oluyor. Ama bir başka bilinçten geliyorsa bu size sıkıntı, işte biraz iyilik, biraz şöyle, biraz böyle, biraz böyle gibi bilinç noktalarından geliyor. O yüzden buraya teslimiyeti her an yani teslimiyet dediğiniz yani ben öyle yok. Burayı fark ettiğiniz zaman e, dediğimiz mesela işte ben bilmiyorum orası biliyor dediğimiz noktada siz ilahi bilince, şuura, Nur-u Muhammediye'ye diyelim işte oraya bırakmış oluyorsunuz kendinize. Şimdi bu noktada eğer şöyle bir şey söylerseniz işte bunun şimdi tasavvuf aşamalarında başka yaşam durumları var bunu ben oraya girmeyeceğim şimdi. Bu nokta her ne yaparsanız yapın. Yani mesela buna Divine Spark da deniyor. Yani ilahi ışık veya yıldız veya parıl. Yani ama bu sizde ve bu bağlantıyı indinizde fark ettiniz ve bu bağlantıyla tezahür ettirmek, bu bağlantısız tezahür ettirmek arasında çok büyük fark var. İşte bu bağlantıyla tezahür ettirmek durumu söz konusuysa o zaman gerçekten bunu indinizde fark edip teslim olup e, ve e, istediğiniz şeyi e, artık istemiyorum diyorsanız yalan söylüyorsunuz. E, öyle. Ego'nun meselesi bu. Çünkü o bağlantıyı fark ettiğinizde ben devreye giriyor
Ben demekten hiç korkmayan bir ben giriyor işin içine. Ve o benim ilahi şuurun e, bir beni olduğunu %100 fark ediyor kendi içinde ve her durumda e, teslimiyet te geliyor. O ben dahi, o sonsuz şuur beni dahi bu kaynağa her saniye teslimiyete dönüyor. Ne zaman? Her zaman. Şimdi bunu içsel bir parametre olarak fark ettiğinizde e, işte o zaman ben istiyorum değil, o muazzam kaynağın yarattığı, kendisini ortaya çıkardığı ilahi şuurun farkında olup ilahi şuurun beni olan ben, e, evet ben böyleyim diyor. Şimdi kafalar karışıyor. Ben şuyum, ben buyum. Evet, ben böyleyim demesinin sebebi bu şuur bağlantısından dolayı. Ve mesela ben hastaysam ben iyileşmek istiyorum demiyor. Ben zaten şafiyim. Ama bunu müthiş bir teslimiyetle söylüyor. E, çünkü ben işte iyileşmek istiyorum zannı bittiği için ve o şuurla bağlantısı tamam olduğu için her zaman o benle ilgili de bir problemi kalmıyor zihninde. Çünkü zihin ve dini öğretiler size ben demenizi yasaklıyor. Ama beni o şuurla birlikte e, fark ettiğinizde, çünkü Allah ben diyor. Ve siz Allah'ın dediğini diyorsanız, yani İhlas suresiyseniz, kul huvallahu ehadsanız, kul söyle demek. O zaman e, ben çok iyiyim, ben sağlıklıyım mı o merkezden söyleyebilirsiniz. Ama zihnimiz, şuurumuz oraya geldi mi ben bilmiyorum. Gönül işi muazzam bir teslimiyet gerektiriyor ve o muazzam teslimiyette muazzam başka bir varlık alanıyla birlikte var olma gerektiriyor. Var olma, yok olma değil. Var olmanın işi bu. Çünkü Allah var etti. Kaynak var etti. Ve var olanla da var. Sizin kafanızda siz kimseniz, nasıl bir şeyseniz veya ne olduğunuza karar verdiyseniz ona göre bir şeyle karşılaşıyorsunuz ve bu işte şimdi korkuttukları e, ve bilerek bilmeyerek insanların o şuurlara yaptıkları tesirler yüzünden bu noktayı e, bu nokta söylenmiyor, söylenemiyor. Çünkü e, ya ben kimim? Ben zaten değersizim. Bu tamamen hani yalancı benliklerin söylediği hikayeler. Bu hikayelerin aşılabilmesi gönülle mümkün. Gönül noktasıyla mümkün. Çünkü o noktaya hiçbir diğer kuvvet e, tesir edemiyor. E, Hiçbir başka şuur o noktayı alaşağı edemiyor, tesir edemiyor ve o noktaya bir şey yapamıyor. Ne kadar büyük ve ne kadar sıkıntılı olursa olsun. Fakat bu nefs alanının çok büyük oyunları var. Çünkü kimine diyor ki negatif kötü. Bu negatif filan. Öbürüne diyor ki bilmem ne. İşte sen şöylesin, sen böylesin. İşte oradan çıkıyor sen kadınsın, öbürü bilmem ne. Gibi gibi bir sürü yani seni öz kaynağından
uzaklaştıracak, uzaklaştırdığını zanneden bir sürü hikayeler var orada. Ama senin öz kaynakla, yani sonsuz yaratıcıyla e, birliktelik şuuru. Bak burada altını çiziyorum. Birliktelik şuuru. Sen öz kaynak değilsin. Öz kaynağın birliktelik şuurusun. O şuur maddesiyle hareket etmeyi ve onunla birlikte tezahür ettirmeyi, ki buna aslında tasavvufta beka deniyor. Çünkü o şuurla birlikte açığa çıkma, hakla birlikte bir şeyleri oluşturma haline e, fark etme ve bunu yapabilme e, durumuna tasavvufta beka deniyor. Şimdi bunun için mutlaka, yani o muazzam kaynak bağlantısının gönül evinizde bir noktada bir e, durum olduğunu bir kere şahit olmanız şart. İşte bunun için işte nefs mertebeleri var, fena idrakları var. Fena idrakları nedir? Yani bütün kötü gibi görünen her şeyin dönüşmesi manasıdır. Ama artık yani bu kötü gibi size veya iyi gibi sizi bağlayan ve sizi bağımlı kılan, yani köle yapan bütün zihin parametreleri, zihindeki bilinç katmanları ve hatta enerji eğitimleri. Çünkü neden? Enerjiyle ilgili işte enerji öyle olursa bir şey olmayacak. Ama sen gönle bağlantını fark edip bunu nasıl kullanılacağını fark edersen her şey olacak. Yani enerji manipülasyonları, yani bu simülasyonu bu manipülasyonla kullanırım zanları, bu manipülasyonu e, zat-ı mutlak senin indinde seninle beraber, zaten sen o noktaya vardığında bu manipülasyonun hepsinden çıktın demektir. Ve o zaman bu ilahi şuurla birlikte hepsini, bütün istediklerinin yaratımı mümkün. Kuantum alanla değil. Kuantum alan zaten onun kullandığı bir alan. Senden ayrı değil. Şimdi ben bunları söylüyorum. Kim ne anlıyor onu da çok bilmiyorum yani. Ama bu mekanizmayı kendi içinde fark eden, işte ben şunu istiyorum olsun değil, bu şuuru kendinde açığa çıkarmış biri bir şey ister, susar ve o kuvvenin nasıl yaptığını seyreder. Çabanın bittiği yerdir orası. Yani ben bir şey yapmam lazım. Ben bir şey olmam lazım. Ben demek ki bunu hak etmedim. Aa, demek ki işte genetik kodlarımda var. Hepsi biter. Yok. Yani o alana indiğinde o güveni, yani imanı, iman güven demektir. O güven olmadan iman olmaz. Yani eminlik olmaz. O bilgi de açığa çıkmaz. Sen oraya güvenmezsen orası da sana güvenir ama sen fark etmez olursun. Sıkıntılı olur. Yani o yüzden güven mevzusu çok önemli. Bu noktaya, bu alana güven çok mühim ve o güvene e, fark etmek, burada hiçbir şey ilk önce yapmadan sadece o gönül alanına fark ettiğiniz zaman
Şimdi ben mesela bundan ilgili bir şey söyleyeceğim. Biz Çatali Paşa'yı yaparken böyle bir durumla yaptık. Ben öyle gittim yani. Yani ne aklımı koydum ne fikrim yani koymayayım etmeyeyim diye de bir hal gelmedi üstüme. Diye gittik yani. Böyle olacak. Böyle. Yani şimdi bakıyorum orada olan her bir şeyin bu değişime sebebiyet vermesi o sonsuz mutlak varlığın e, evet bendeki bir fark edilişiydi ama orada hem ben vardım ben yoktum yani. E, hiç. Şimdi dönüp bakıldığında nasıl gittiniz yani PKK var filan aklımıza bile gelmedi. Yani Allah eğer sizde o sistem işliyorsa korkulacak şeylerin hiçbir tanesini aklına getirmiyor. Olmuyor orası. Ve yaptığınız şeyi çok neşeyle kim ne derse desin moduyla hiç oraya da bir rezistans koymadan yapıyorsunuz. Bu işler böyle. Onun için Allah'la birlikte yani o Zat-ı Mutlak'ın yarattığı şuur ve bilincin sen fark ettiğin zaman evet ben şimdi böyle yapıyorum manası tezahür ettiğinde senden işte o benle tezahür ediyorsun ama o ben sana ait bir ben yani buradaki rengin formatıyla ilgili değil ama oradan açığa çıkan bir ben oluyor. Ve o zaman e, hiç kimse sana yani biri sana işte çok rezaletsin dediğinde bir şey fark etmiyorsa sen feriştahsın dediğinde de bir şey fark etmiyor. Ne güzel deyip geçiyorsun. Çünkü burada yani kalbin kıpırdamıyor. Çünkü kalbin kıpırdasa ego mu değil mi belli oluyor oradan. Güzel yani. Keyifli falan böyle gidiyorsun. Bunun gibi. Ee, Şimdi bunu söylüyorum çünkü ben kendimde söyleyeyim yani. Yani Allah var, beis yok, bir şey yapmama da gerek yok gibi benim bir zannım vardı yani. Hani bir şey mesela diyelim hani bana para lazım. Yok, Allah var yeter. Ama değil. Yani Allah'la birlikte para çok güzel. Evet. Yani tezahür ettirmeden kendime alıkoyduğum bir durum vardı. Ee, Ama şimdi öyle değil. Yani bilmiyorum bunu anlatabildim mi? Daha sonra biraz daha konuşabiliriz bununla ilgili. Ee, Çünkü burada sizin yapmanız gereken zihin parametreleriyle alakalı değil. Artık tefekkür falan da yaptınız ama o sonsuz şuur e, maddesine indiğinizde daim fark etmek üzere ve oraya güvenip emin olup terk üzere bir durum var. Şimdi Hazreti Muhammed'in dedesi işte bu Ebrehe'nin orduları geliyor Kabe'yi fethetmeye. E, Dedesi diyor ki bana koyunlarımı verin. Ya diyorlar ne biçim adamsın sen yani koyunlarını istiyorsun Kabe'ye geliyorlar. Yo diyor Kabe'nin sahibi var bir şey olmaz ama benim koyunlarımı siz verin. Hiç orada hani vermeyin falan yapmıyor. Umurum değil yapmıyor. Hayır. Ben koyunlarımı istiyorum diyor. Yani buradan öğrenecek çok şey var. O yüzden e, gerçek bağlantınızı yaşadığınız zaman siz evet bir anlamda hiç ve bir anlamda hep olan o bensiniz. Bu manayı zevkle yaşıyorsanız ben şunu istiyorum, bunu istiyorum, talep ediyorum bırakın ama bununla beraberim deyin. Ben bununla beraberim. Tek bir kelime. Şu durumla beraber. Bir tek buna emin olmanız, güvenmeniz yani iman sahibi olup
bu bilginin sizden açığa çıkması manası var burada. Bilmenin değil ama olmakla, var olmakla ilgili bir şey. Varlıkla var olmakla ilgili bir durum. Varlıkla var olmanın e, nasıl bir durum, nasıl bir şey? Tüm varlıkla var olmak gibi bir durum var. E, Yok olmak değil, var olmak. Varsınız çünkü. Şimdi yani var olanla var olan o zaman ne diyor? Eli hakkın elidir bilenlere aşk olsun Ali için. Yani var olanla var olduğu için. Var olmayan da yok olduğu şey var olmadığı yani işlerle yok oldu ama var olanla var olmanın neşesine döndüğü için evet, bu nasıl bir şeydir? O zaman her yerde var olanın kendisi olduğunu gördüğünde mesela Çatali Paşa'ya oraya buraya yardım yapıyorum değil. Kendimden kendime bir neşe, bir zevk ortaya koyuyorum var. Ve bu noktada benden bana olmasını noktasında da dahi yine e, Ya Rabbi sen bilirsin. Benim her noktada acziyetim var. Manasını zevkle yaşamak var yine. Yani bu hem hepsinde var olma, bir yerde tezahür ettirdiğim zaman bunu fark etmem ve bir noktada tekrar kaynağa yani o isimsiz olana her şeyi bırakabilme manası var. Yani ben fakrımla iftar ederim dediği bütün bunları fark edip yapabildikten sonra bir nokta var. O zatına daim bir dönüş var. Zatından zatına. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani bu okul projesinde şimdi ben hatta şuna da bir baktım. Çok talep geldi oradan. Ne olur şunu yapar mısınız? Çocukların ayakkabısı yok, işte şusu yok, busu yok. E, Ben daha önceden öğrendiğim üzere kendim bir fiil gidip bakmadan buna şahit olacağım ki ben emin olayım. Onu sizinle paylaşayım. E, e, Bu yüzden bu amatörlüğü seviyorum. O konuda öyle ezbere bir iş yapamam. O yüzden Ağrı'ya gittik. Arkadaşlarım, şimdi Çağlar'ı buraya çağırıyorum ben şimdi. Evet. Ağrı ile ilgili yani izlenimlerini anlatsın. Çünkü bana döndü dedi ki ya burada hiçbir şey var. Şimdi ben dedim ki ya 15 sene önce gelseydin hiçbir şey varı görürdün. Acım. Acım. Yani şimdi böyle bir yani bakkal yok tabii ki. Ama o zaman tuvalet de yoktu. Şimdi tuvalet var mesela çok önemli. Ve bana yani dedi ki arkadaşlarım sen anlatıyorsun ama biz görmeden anlamıyorduk dediler. O yüzden Çağlar anlattım biraz şimdi. Şimdi zaten canım, ciğerim, her şeyim. Ya canım Yani ya. 15 sene evvel nasıl gitmişler oraya, hiçbir şey var. Yani hala daha çok fazla bir şey yok. Ama bir 15 sene evvel yani şimdi Korucu Köyü orası. Evet. Ve ben yolda şeyi söyledim, yani daha bugün, daha dün evvelsi gün şunu söyledim. Devletin burada insan olduğundan haberi var mı? Ha bak. Yani bana bu his geldi. Çünkü e, Ağrı merkeze indik. Peki tamam, ki o zaman havalimanı yokmuş. Yok ve Ha, yol Ağrı yok, bir şey yok. merkez denilen şehirde cadde toprak yoldu. İşte Yani Suzan Suzan abla. ablanın önü hani şu anda bir cadde var orada.
toprak yoldu. Yani köydü. Merkez köydü. Köyün köyü ise yani Mahsun Kırmızıgül'ün Mucize filmini seyrettiyseniz o biziz. Yani nasıl yani? Yani ne oluyor burada yani hani hiç bir şeyin Hiçbir şeyin var olduğu bir varlığı. yerde. Evet. Yani güneş var biraz. Hı. Biraz dağ var. Biraz su var. Bir lokma yol var. Koyun var. Gidiyoruz. Koyun arada bir ortaya çıkıyor. Bir tane tilki çıktı karşımıza. Bir de inek gördük. İnsan yok yani. Yolda yürüyen bir insan. Bir tane araba Çatalipa'şa köyüne gitsin. Hiçbir şey Yok. yok. Hayır. Öyle bir yol da yok. Yani Çatalipa'şa zaten Iğdır sınırında ve ağaç da yoktu o zaman. Çünkü PKK ağacın arkasına giriyor diye hiçbir ağaç barındırmıyorlardı. Şeyler, kavak ağaçları var mesela şimdi. Yolda Şimdi giderken kavak ağaçları 7-8 tane. 2 tane koyun, bir lokma su ve biz gidiyoruz. Başka bir şey yok. Yani şu anda dedim ki hatta Rengine, şu an dedim kuş bakışı çıkıp drone'la çekmek istiyorum bir ortamı. Yani şöyle çıkayım da oradan bakayım. Hani ne yapıyoruz? Çünkü bit kadar bir şeyiz yani. Böyle gidiyoruz ve dağlar aşılıyor. İşte virajlar iniliyor, çıkılıyor falan filan. Ortam şahane. Ama şimdi 15 sene evvel orada bir tehdit unsurunun olduğunu düşünürsen hiçbir yol yok, bir yok. şey yok. Bir yerlerden iniyorsun, virajlardan çıkıyorsun. Yani o zamanın Milli Eğitim Bakanı mı işte sana söylemiş Milli, yani İl birisi Eğitim Müdürü. işte bir yer var ama hani oraya kimse gitmek istemez. Orada hiçbir şey yapmak istemez. Çünkü orada şu PKK var bilmem ne. Böyle bir yere biz bugün rahatlıkla gidebiliyorsak Evet. yani bu o gönüllerin sayesinde. Çünkü orada birisi ben buraya gitmiyor mu kimse? Ha ben gideyim o zaman. Yani bunu içsel olarak istiyor yani. Evet. Bu zorla olacak bir şey de değil Yok. zaten. Hı. Ay dur bir dakika ben bir hayır Hasenat'a Çatıpaşa'ya gideyim diyemezsin. Yok. Aklına gelmez zaten. Yok. Dur bakayım falan diye. Yani gidilemeyecek bir durum. Yani bugünkü şartlarda bile bir kar yağsa gidilebilir mi? Pek soru Yok. işaretindeyim ben. Yok. Hani Yok. bugünkü asfalt yapmışlar sağ olsunlar. İşte bir yol bir düzgün en azından bir yer gidiliyor geliniyor. Bir araba Teker gidebiliyor dönüyor şimdi. yani. Evet. Bir teker dönüyor ama bir kuvvetli kar yağsa ne olur pek emin değilim. Şimdi ben şimdi şey diyorum ya burada belli ki diyorum su var hani akmıyor henüz daha kurumuş şimdi işte herhalde karlar yağdıktan sonra coşacak. Diyorum ki burada diyorum yani şimdi biz kafeler mafeler hani şimdi bizim Ben de hayal ettim. Yani bütün o yol boyunca neden olmasın? Yani öyle güzel ki. Yani kafeler hayal ettim, evler böyle güzel yapılar. Hmm. Tabii şimdi biz Türkiye'nin çeşitli yerlerine birlikte gittik. Yani ne bileyim bir Mardin Beyazsu'da işte bir konstrüksiyon kurmuşlar. Orayı işte seyrediyorsun, ayağını suya sokuyorsun, bir şey yapıyorsun, bir lokma bir şey yiyorsun. Oranın halkı da bir şeyden kazanım elde ediyor yani. Biri bir hareket oluyor, gidiş geliş oluyor, bir şey oluyor. Şimdi burada da aynı şeyi istiyorum ben oluyor içim. Yani Olacak. Olacak. Irmaksa ırmak kardeşim, dağsa dağ, bakirse bakir, güzellikse güzellik. Yani hiç yani düşünsene e, bir şeyi marketten almayı unuttuğun zaman sinir oluyorsun burada. Yok getir var, götür var, bilmem ne var. Orada hiçbir şey var. Bir tane kavak böyle duruyor. Meyve de yok yani. Size alayım da bir hani yolda susuz kaldım. Su içeyim, bir meyve atayım ağzıma. Yok. Hı. Öyle bir şey yok. E, fakat insan var. Yani yolun sonunda insan var orada. Evet. Tatlı tatlı çocuklar var. Bir öğretmenler gelmiş baş koymuş bu işe orada eğitim veriyorlar. Evet. Ee, olabildiği kadar işte bir ne bileyim işte soba var. İşte sobayla ısınıyorlar. Maşallah her yerde sıcacıktı yani. Ben çok memnun oldum. Hani hiç kimse üşümüyor gibi düşündüm orada yani. Çünkü ben üşümedim. Hava da güzeldi ayrı ama girdiğimiz ortamlarda da işte bir yanıyor bir şey işte bir insan yani bir mekanı bir insan güzelleştiriyor zaten. Bir Tabii. insanın varlığı. Tabii. Ve bu o zaman şimdi anlatıyor Rengin işte komandolar gelmiş açılışta. Evet. Komandolar da yani gerçekten o dağları gördük. Hani Böyle etrafı dağlık. tüfeklerle. Tüfeklerle böyle işte bir bayram yerini koruma şey var. Zaten orası kendisi korucu köyü. Korucu köyü olmak durumunda çünkü zaten. Başka çare yokmuş. Evet.
Yani hakikaten de in the middle of nowhere paldır küldür birisi gelse ne yapacaksın yani koruman lazım. Yani öyle bir yer açık açık yani açık yara dersin ya böyle açık yani açık duruyor. O yüzden onu şey yapmayı o insanlar orada dura dura hayatlarını sürdüre sürdüre asıl mücadeleyi vermiş olanlar gibi de görüyorum bir yandan. O yüzden onlara teşekkür yani. Tabii. Bugün burada biz Şimdi İstanbul'da bir tatlı tatlı işte ay cappuccino mu içemedim. Hay senin cappuccino'na yani. Bir tane gofret alamıyor yani adam burada. şimdi Yok çocuklara gofret yok. Şimdi Yok yok. Çağlar diyor ki İstanbul'da diyor veya işte başka yerde şikayet edeni döveceğim ben diyor. İçerik odaya çağıracağım. Şimdi sen Yani. hiçbir şey anlamıyorsun Benim görmedin. parmağıma maydanoz dikeni battı. Hadi batsın bakayım hadi. Git Çatali Paşa'ya da bakayım ne yapıyorsun. Ha, Yaşa bir bakayım orada bir gün bakayım. İnsanlar bize inanılmaz bir sofra kurdular. Hepsi kucak açtı sarılıyor. Ben ağlamaya başladım. Kadınlara sarıldım ama tanımam etmem. Ağlıyorum. Niye ağlıyorsun diyorlar. Yok benim çok duygulandım. Hem mutluyum hem üzgünüm falan diye. Böyle kadınlar da anlam veremedi. Bu kadın niye ağlıyor diye. evet. Oturduk orada hep beraber bir yemek yedik, bir çay içtik, bir şarkı Çok söyledik. güzel bir yemek ikram Olağanüstü ettiler. bir Yer yemek. sofrası gerçekten. Ve bizi habire tuvalete sokmaya çalışıyorlar. Çünkü tuvalet yapılmış evde. Evet, tuvalet var diyor bana. Beni gördü, kapıdan çekip tuvalet var diyor. Şimdi benim şeyimin algılamasına imkan yok. Ne demek tuvalet var tamam. Tuvaletim mi var benim acaba falan oldu yani. Hani tuvalet var diyor. Çünkü yokmuş. Yok. Yani bir şeyin yokluğu Yani var görün. orada tuvalet şimdi. Şimdi tuvalet ve tertemiz tuvalet. Evet, Gıcır gıcır. evet. Gıcır gıcır bir tuvalet. Çok şükür. Çok şükür. Biz okulu yaptığımızda bir tek okulda tuvalet vardı orada. Başka bir yerde tuvalet yoktu. Allah'a şükür. E, Ama olmuş ve şu da olmuş. Yani öğretmenler artık yol olabildiği için gidip gelebiliyorlar. Yani üç Serviste tane. gidip geliyor. Evet. Bu yüzden hani kızların okuması mümkün olmuş. Çünkü Libo mu ne diyorlar Libo? Yani yatılı göndermek zor. Yatılı bölge. Ama yatılı göndermiyorlardı. Şimdi o kızlar okuyabiliyor çünkü gönderip gelebiliyorlar. Evet. Böyle bir durum zuhur etmiş yani oldu. Tezeren de zaten renginin üstüne atladı herkes. Yani gönderdiğimiz videolarda görmüşsünüzdür. Ben zaten orada bir ilk komamı orada yaşadım ben. Ama şimdi Tezeren'e girdik. Çocuklar böyle çığlık Hoş çığlığa filan. geldiniz, hoş Rabia ağlıyor, işte Rukiye ağlıyor. Bir baktım bunlar böyle "Aa!" diye. Ben şeyi Bu çekmeye Çağlar diyor ki buradan gidelim ben dayanamıyorum diyor. Çok fenayım diyor filan. çünkü çok tatlılar, çok mutlular. Biz geldik diye çok sevindiler. Yani biz kimiz ki sonuçta yani hani geldik oraya diye çok sevindiler ama yani bir sevinç yani tabii ki rengin efendim baktığında o Estağfurullah manada yani. seviniyorlar. O başka bir şey de hani şey oluyorsun böyle. Aa karşılamaya bak. Bu candanlık, bu samimiyet, bu güzellik, bu öğretmenlerin gayreti bir şey sürüyor orada yani. Yaptığınız bir şey yani onun yaptığı bir Tabii hareketle bir hareket. orada kaç Yok. tane çocuk bir Hmm, şey duyuyor, bir şey görüyor, bir şey fark ediyor, bir lokma bir şey öğreniyor veya neyse. evet. Yani bizim okuduğumuz okullardaki gibi işte ay işte öğretmen şimdi burada veliler öğretmenleri dövecek neredeyse. Yani hani orası çok başka bir ortam yani. Çok başka. Bir tane bozkırın, iki tane dağın arasında bir şey. Evet. Ve Evet. bir gofret alabilecek şeyin yok. Yani bir gofret alayım. Ki o yok. Yani O da o gofrete hay taktı ya. mesela yani çocuk ne bileyim çikolata, gofret bir şey yiyecek Öyle yani. Değil mi? İşte çikolata mukulata yok orada yani. Öyle yok yok çikolata. yok. Ne çikolatası? Sinir geldi bana. Gofret yok burada Sinir falan. geldi buna. Market yok diyorum ya. Bir tane susadın yolda gidiyorsun değil mi? İşte su içeyim Bakkal yok. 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 Evet. Demek ki olacak. Evet. Yani şimdi biz biraz daha gayret edelim istiyorum ben. Tezeren'e şimdi o spor şeyini yaparsak yani oraya sizin dikkatinizi verdiğiniz yer çoğalır.
ve güzelleşir. Buna çok şahidim. İşte Ağrı'ya havaalanı oldu. Ağrı'da cadde var şimdi. Ve bir Bir sürü sürü dükkan var. markalar var. Tabii. Başka bir şey olmuş yani. Gayet alışveriş falan Tabii yapabildik. LC Waikiki gördük, Mavi LC gördük. falan var. İşte ne Evet. bileyim Watsons gördük. Yani neyse ama Reklam mı oldu? ve hayır Aklıma Allah bir reklam şey aldı. bulurdu. Bir şey devirdim heyecandan. Önemli değil. Ama yani e, evet orada neden her şey daha güzel olur? Onlara teşekkür. Yani onlar mutsuz oldukları için değil. Yo. Çok tatlılar. Terliklerle voleybol oynuyorlardı ben gittiğimde. Ayağında donu yok. Olsun. Öyle. İşte çocuk öyle bir şeydir zaten. Çok tatlı. E, öyle. Bir de mesela Ağrı'ya indik. Ağrı'nın hissi çok güzel bence. Hı. Yani indik. Aa ne güzel yer burası ya falan oldum ben böyle. Aa ne güzel. Ne tatlı. Sonra zaten ertesi günde şeylere gittik. İshak Paşa'ya falan gittik. O da çok güzel. Ahmet Ağa'ya gittik. Evet. Oralar da çok güzel. Doğu Beyazıt'a gittik ki Ağrı Dağı'nı görelim diye. Çünkü gözükmüyor Ağrı Dağı. Ben kaç kere Çatalipa'ya gittiysem bu Ağrı Dağı nerede diye bir soru sordum sonunda 5. gidişimde. Görmedim çünkü. Doğu Beyazıt'ta dediler. Oraya gidip bir görmüştük. Doğu Beyazıt'ta bir şey olmuş yani. Yani PKK çekilmiş gerçekten e, yani sizin şuurunuz, idrakınız ve bilhassa kadın cinsiyetinde olanlara söylüyorum. Bir noktaya geldiyse o memlekette sende terör bittiyse beni terörize edemez. Hiçbir şey noktası var o şuurda çünkü o ilahi şuurda. İlahi şuuru hiç kimse terörize edemez. Hiçbir varlık, hiçbir oluş bunu yapamaz. Bu sende oluşmuşsa işte o memlekette bu gözüküyor bu sefer. Ha diyeceksin ki terör olmayan memleketlerde bu var mı? Hayır daha muhatap değiller. Burası bizi ilgilendirmiyor. Bir yeri yeşertmeye geldin sen. Hem kendini hem indini hem vatanını hem bütün galaksilere hizmet ediyorsun. Bunu yaptığın zaman. Kendine yaptığın bu işte. Muazzam bir sevgiye hizmet ediyorsun. Muazzam bir oluşa. Ve orası gözüküyor. Kim görüyor? Hak görüyor. Bunun da zahirde aslında şeyini de gördük o akşam. Ne, Yolda ne oldu? yürüyorduk. Ha, ay aman. Ha, Yolda yürürken birdenbire bir kadın rengine üstüne atladı. Yani öyle söyleyeyim. Üstüne atladı yani. evet atladı. Ee, Hoş geldin canım dedi böyle birdenbire. Bu kim ya falan olduk biz böyle. Ondan sonra kadın yani orayı gördüğüne çok memnun oldu. Hoş geldin dedi. Sen dedi benim dedi canımsın dedi. Şöyle seviyorum seni dedi. Böyle seviyor. Sarıldı, öptü. Oh bir öpeyim dedi. Sonra da böyle yaptı. Ona iyi bakın dedi bize. Evet. Ona iyi Öyle bir bakacaksınız kadın. dedi. Gözünde gördüm ben neyin ne olduğunu. Size emanet dedi. Yani gözünde gördüm şeyin neyin kimin kime selam verdiğini gördüm öyle söyleyeyim. İşte Allah'ın işleri. Boş geç oraya Yok şimdi. orası zahirde de şey yaptı. Çünkü bir insanın varlığı, bu durumu yaşayan bir insanın varlığı e, ne terör bırakır, ne yoksunluk bırakır, ne bilmem ne bırakır. Yani hiçbir şey bırakmaz. Burada bu ikili sistemde gördüğümüz hiçbir şeyi ne orada ne orada bırakır. Hepsini birden alır, başka bir şeye döndürür, başka bir hareketi var. Yani bunun Evet. bir insanla yürümenin güzelliği buna şahit olmaktır. Bize nasip oldu çok şükür. Bir insan bir yere dikkatini ve gönlünü koyduğu zaman nelerin olabildiğini, nelerin bizim tahayyüllerimiz dışında hani buradaki beşeri sistemdeki düşüncelerimiz, işte fikirlerim geldi, bilmem nelerim gittilerin dışında başka bir hareketin nasıl olduğunu ve yoldan geçen hiç tanımadığın birinin
burayı tanımasıyla birlikte sen de bu gözlerinle şahit olursun. Yani öyle bilmem ne gözümle şahit oldum değil, bayağı bu gözünle şahit oluyorsun. O kadın birdenbire böyle bir hareket yaptı yani. Eyvallah. Şimdi Suzan ablaya gittik. Suzan abla İshak Paşa'nın torunu Zeki Bey'in hanımı. Eski bir öğretmen filan. E, Ve ballarla ilgili bize bir şey anlattı. Hmm. O da enteresandı çünkü. Ben Suzan ablaya çok güveniyorum. Yani yaptığı işi çok iyi yaptığını biliyorum. Ballarının ne olduğunu biliyorum. Ve polenle ilgili bir şey söyledi. Onu anlatsana. Şimdi arıcıların bu işte yani o şeyler var ya, plakalar var ya, o plakaya girmeden evvel e, şey diye söylüyor, hatta işte biz çok akıllıyız ya, arıdan akıllıyız ya, arının diyor işte topladığı bütün çiçeklerden topladığı polenleri arı o şeyin içine girer, işte menekşe ise menekşenin tarafına koyar, işte bu petekte yani bu altıgenler var ya, oraya işte ne bileyim papatyayı koyar. Hepsini ayrı ayrı yapar diyor. Şimdi diyor bizim diyor arıcılar diyor akıllı ya diyor. Kapısına diyor bir şey koyuyorlarmış ve bu polenlerin düşmesini ve o kuru yaş polenler var ya, onların oluşmasını kendilerine ayırmalarını sağlıyorlarmış. Halbuki diyor Yok, bu girişteki o mekanizmayı işte kurmasa kendi arı öyle de bir bal da gösterdi, yani petek, peteğin içinde bal var, balların içerisinde, peteklerin polenler içerisinde var. polenler var, görüyorsun yani. Ama bunu böyle yemeyin dedi. Evet, biraz kuvvetli bir durum o. Kuvvetli değil. İçinde dedi bunlar dedi canlı. Bunlar böcek olur dedi. Hmm. Bu böyle yenmez. Kuru polen de almayın dedi. Çünkü o da fırınlanmış olur, bütün özünü kaybetmiş. Kaybeder veyahut da dedi hiç işe yaramaz dedi. Yani polen denilen şeyi ayrıca böyle işte arı poleni yiyorum falan filan, Yap, orayı unutun. evet. Ne zaman ki işte polenli bal diye süzdürüp bir hale getiriyor bir Suzan insan bunu, abla Suzan yapıyor abla bunu. yapıyor Evet. bunu. Onunla birlikte yediğiniz zaman o zaman bir sıkıntı yok. Yani o size karaciğer, Evet. Parkinson, Kendisi bir rahatsız olmuş. karaciğer Karaciğeri değerleri mi düşmüşmüş ki o? bitmiş yani. Ve doktorlar demişler ki yani 3 ay sonra gel ama Yani gelemezsin. Yani bu gelemez, evet. olmaz yani. Bu bir şey olmaz. Bir sürü ilaç vermişler ve eve gelmiş. O zaman kayınpederi varmış. Bakmış buna. Bütün ilaçları torbasından çöpe atmış. Şimdi demiş sen bu hazırladıkları bu polenli baldan her gün bir kaşık yiyorsun. Bu kadar demiş yani. 3 ay sonra ben geri gittim diyor. Hiçbir hastalığım kalmamış. Doktora demişler ki o kişi geldi gelemez demiş. Nasıl geldi yani? Ondan sonra doktor da kendisi bana da yapar mısın bundan diye söylemiş. Ay tabii. Yani onu anlattı bize. Bayağı detaylı anlattı Suzan abla. Bizim öyle bir devamlı orayla bir ilişkimiz oldu. Benim ilk gittiğim Ağrı'ya ilk gittiğimde tanıştım ben çünkü. E, Suzan abladan alıyoruz biz devamlı ve bu ilaç niyetine bunu kullanın. Sonra bana teşekkür edersiniz diyor. Doğru, haklı. Böyle de bir durum var. Evet. Ve bir gönül sahibi e, karar verdiği şeyi hemen yapıyor. Bu çok önemli bir şey. Hiç şey yapmadan, Bekleme uzatmadan, yapma. Yok. uzatmadan. Yani biz Salı günü gittik. Salı günü bunların karar verildi. Dün başlandı zaten. Başlandı. Yani inşaata başlandı. Evet. Şatali Paşa. Evet. Şimdi sömestr vakti olduğu için de Hepsini çocuklar da yapacaklar. okuldalar. Kolay kolay hemen hoppa bir haftada bitecek ve oradaki çocuklar, çünkü o sobadan mesela işte rüzgar geri basıyormuş. Çocuklar hani içeri duman oluyormuş. Çocukları dışarı çıkarıyorlar. Bilmem ne. Bu sıkıntı bitecek yani. Bu çok önemli bir şey bana göre. Evet. Çok önemli bir şey. Bu sömestrde bunun tamamlanması ve hızlı bir şekilde hemen yürürlüğe konması, Bayağı bu badem. da bir insan yüzünden. Hep beraber. Öyle. Gönül bir tane, gönül bir tane yani bir gönül hep Gönül bir beraber. tane de işte onu fark et.
bitirecek biri, mayalayacak biri icap ediyor. Evet, mayalama, Mayaling. mayaling, Nasrettin Hoca is mayaling. mayaling yoğurt in the water değil mi? Böyle, Lake. in the lake. Lake. Yani bu aslında Nasrettin Hoca'nın yaptığı şey bir insanın tezahür etmesi için mayalama yapıyor. Yani o demek o. Yani bu tutar mı? Ya tutarsa diyor. Bitti. Şu dikkatimi çekti mesela yol boyunca Metin Hoca dedi ki iki üç tane ev yapılmış böyle. Dedi İstanbul'dan geldiler dedi burada böyle yaptılar dedi. Ve düzgün böyle küçük yani hani kilometrelerde üç tane mi filan ama çok önemli onun için olduğunu gördüm. Yani e, onlar da gönüllerini koymuşlar. Zaten benim ilk tanıştığım Cemal Budak, Çatalhöyük Paşa'nın ilk muhtarıydı o. Benim karşılaştığım muhtarı. Şehit olmuş o, bir çatışma olmuş PKK ile birlikte. Böyle işte yani. e, Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür gibi bir durum var yani. O Tezeran'da araziyi veren İlhan Bey, o videoları izlemişseniz görmüşsünüzdür. Hep orada. Herkesin babası gibi canı gönülden en değerli toprağını bu okul için verdi. Hiç karşılıksız verdi. İşte biz de ona bir hizmet edelim. Böyle bir şey var. Öyle. Çok teşekkür ediyorum böyle. Bunu anlatmak istedim. Yaşanınca, görününce başka bir şey. Doğru. Mesela gittiğimizde Ağrı'da 4 yıldızlı bir otel vardı. Biz kaldık düzgün odalarda. Ben gittiğimde 2 yıldızlı, yıldızları nereden geldiği belli olmayan bir yerde kalmıştık yani. Ee, Öyle yani. Çok şükür öyle diyeyim yani. Bu hem kendimize bir hizmettir hem Atatürk'e bir hizmettir. İşte devlet onu yap. Ya bıraksan devlet sen ne yaparsan sonra orayı görürsün. Sen ne yapabiliyorsun? Oraya bakalım. Biz ne yapabiliyoruz? Biz ne kadar yapabiliriz? Biz böyle bir hareket yapar mıyız? Bu hareket bize güzel gelir mi? Oraya bakalım. O yüzden ben herkese şunu söylüyorum. Gönlünüzde e, anlatabildiysek bir noktada o zaman bir dua eden de aynı şey. Evet gönülden buraya katılıyorum diyen de aynı şey. Maddi manevi bir durumumuz var. Şimdi bu spor tesisini yapabilmek için şimdi biz etrafta para bakıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Yani bu noktada hiç ne çekinirim ne utanırım. Öyle yani. Yapacak bir şey yok. E, Öyle. O yüzden bunu da sizlerle paylaştım. İsteyenlerle yani bu projeler hemen tamamlansın diye bir isteğim var. Birlikte gidelim yerinde görün isteyenle. Ondan sonra da işte şimdi yine kafaya taktım Muş mu Bitlis mi nereye gidiyorsak gideriz yani. Bakarız. Neler olabiliyor, neler mümkün gibi bir durum var orada. Şimdi dediğim her noktada gönlünüze öne çıkarın. Gönül noktasında o nuru emin olun. Oraya yaslanın, oraya güvenin ve oraya bırakmayı, teslim olmayı öğrenin. Bu zihninize laf geçirin. Teslim olsun. Ve o teslim olanla birlikte e, var olma tezahür etsin. Yani yok olma mertebeleri bana göre geç de yani söylendi, etti. Yok olma nedir? Zanların yok olmasıdır. Ama Allah'la birlikte var olmaya geçin. Burada maalesef bir de spiritüel egolar oluyor. Yani ben varım,
sen kimsin falan. Böyle bir şey değil burası. Değil. Siz sizden işleyenin Allah olduğuna emin olun. O noktada mesela bir an bir reaksiyonunuz oluyorsa bu Allah'a aittir deyip bırakıp 15 saniye bir süresi var onun. Hafızanızda yer etmesi gerekmiyor. Hayır. Ee, Bunun incelikleri var ama ne yapalım? Biz şimdi söylüyoruz. Çünkü siz sizdeki onura emin olun ilk önce ve onunla hareket etmeyi ve var olmayı, e, var olmayı böyle bir durumla e, fark edin. Fark edişiniz bir şey yapmanız gerekmiyor. Sadece şu anda mesela bırakın. Evet. Ve size en uygun olanı orası tezahür ettirecektir. İşte bunun için e, çok konuşarak bunu demek ki şöyle, demek ki böyle deyip önüne perde koymayın. Hiçbir şey. Bilmiyorum anlatabildim mi? İnşallah anlatabilmişimdir. Ve emin olun eğer bir şey size ferahlık, genişlik ne güzel geliyorsa o Cenab-ı Hak'tandır. Başka bir şey değil. Yani o oradan. Çünkü o kaynağın akışı böyle bir güzellik, kolaylık, rahatlık getirir. Ee, Ama zihnimiz araya girip bozmaya çalışır. Bozamaz da. Ama yani böyle bunu fark ettiğimiz her noktada sizin gönlünüze güzel gelen bütün projelere hazırız. Yani bakabiliriz, beraber yaparız diye düşünüyorum. Bu yani hani diyor ya halka hizmet hakka hizmettir. Başka da bir şey değildir yani. E, Bu gönül işi böyle. E, İşte bu mesela namazdır. Çünkü öyle, öyle. Şu anda da namaz var zaten. Hı. Hı. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Hı. Bakalım hak nasıl nasip edecek, neler olabilecek. Oyunun çeviri nefes alamıyorduk. Açıldı. Hı. Tabii Çok şükür. şu Teşekkür anda ederim. namaz var. Böyle bir akış var. İlham. Hı. Şu anda hissediyor musunuz?
Halk sevdi bizi. Öyle bir şey oldu. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Canlı gönülden. Ee, Şimdi bunun üzerine pek konuşacak bir şey yok. Benim böyle elim ayağımda böyle bir şey oldu. Evet. Ama devam ediyor. Duruyorum o zaman. Hı. Evet, sevgili kaynak, gönüllerimizde olanı bilen sensin, tezahür ettiren sensin. Teşekkür ediyoruz. Evet. Evet. İyi miyiz? Hissettiniz mi? O zaman yani bu hafta çok şey vardı. E, işte yok Telegram'dı, bir şeydi. Hmm, O yüzden hani bugün bir öyle ama sizlerden ama hep beraber böyle bir güzellik var. Cenab-ı Hak böyle bir gördü, duydu halimize şahit yani. Evet. Burada çok söylenecek bir laf yok. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bu lafı söyleyen de Hakk'ın kendisi zaten. Konuşuruz tekrardan. Bu devam ediyor. Yani böyle biraz sakin durun. Hı, öyle devam ediyor yani hepimize. Benden de kalpler. Hı, hı, teşekkür ediyorum. Teslim olmak böyle bir şey zaten.